Una mancha se enhebraba sobre otra en la oscuridad. Un guiñapo de líneas nerviosas sacudidas por un viento inexistente en la sofocante floresta boreal. Otro vivía en la concentración. Cualquiera de esas ramas podía romper súbitamente el patrón. El instintivo terror animado con el que su primitiva imaginación le mantenía alerta se revelaba letalmente real. A veces era solo una prominencia, una antena, una garra. Lo cierto es que no sabía qué forma esperar. Cada fantasma por su nombre. Empezaba por un chasquido, un goteo, a veces por nada. Simple y pura paranoia, absolutamente útil. El pequeño mustélido retorció su escamoso cuello de cartílago y escudriñó con deficiente interés una cuña de noche invertida. Un breve paso entre las matas que ya había empezado a cerrarse. Trotó hasta el centro del claro y volvió a detenerse, clavados los diminutos cuartos, tensos los largos tendones. La insidiosa humedad condensaba en raleantes islas de niebla todo a lo ancho del bosque, pero era en torno a las cañadas donde se refugiaba otro, donde acusaba más su presencia. La invisibilidad es en sí misma un funambulismo, y otro sacrificaba tanto como ganaba al esconderse en un piélago de vapor. Su visión distaba mucho de ser perfecta. De hecho, su única ventaja era estadística. A cambio, la práctica incapacidad de huir si se presentaba el peligro. Esta remota posibilidad, sin embargo, consistía el principal combustible de sus desvelos, y aunque aún no lo sabía, también la puerta a algo más, si se atrevía a seguir mirando. Nada era exacto. Las pocas mutaciones que le habían legado sus ancestros hablaban solo del arsenal, y entre todas las hileras de dientes, un bestiario de posibilidades igual de hambrientas y eficientes. Ante la duda, eso era justamente lo que eran. Acusaba ya el cansancio. Faltaban apenas unos instantes para que rompiera el alba y el mundo se descorría en un sucio ensamblado gris. Las cercas, de noche tan cercanas, corrían en dirección contraria y la niebla licuaba el bosque. De pronto, ¡crac! Ahí estaba otra vez. De nuevo se agazapó, congelando sus movimientos, rompiéndose silueta entre la espesura. Aguardó unos minutos y elevó lentamente las orejas. Todo en orden. Husmeó el aire. Solo humedad. Tendió el vientre sobre el suelo, esperando recibir las vibraciones de unos pasos acercándose. Nada ocurrió. Finalmente asomó la diminuta cabeza, muy lentamente, firmes los ojos en el objetivo que tenía delante. Solo una junquera más. Una brizna de aire agitó levemente los tallos. No todos se movieron. Ahí estaba, el ser hambriento. También le había visto. Reprimió el impulso de echar a correr, ya era tarde. Muy quieto, sencillamente esperó, desgreñando las borrosas hebras de aquel engorroso enigma. Cada línea con su dueño. Volvió a amainar y volvió a soplar. Ahora aquel se agitaba, frenético, antinatural. Un demonio vegetal enroscándose en la maraña, un amasijo de esparto vibrante embalsado en una extraña bolsa que despertaba vida en él. Algo rechinó en la distancia, un maullido familiar. Poco importaba, en cierto modo ya estaba atrapado. Una sensación pegajosa robó su atención un segundo. Se llevó una zarpa a la boca y despegó una viscosa sustancia. Todo el mantillo se veía salpicado por este apestoso hongo. Volvió a husmear, chequear sus sentidos. Avanzó 2 pasos y repitió el proceso. Así se encontró con la araña, descolgándose de un hilo rojo. Existió una conversación sin fondo, un interrogatorio mutuo en un lenguaje anterior a las palabras. Él le habló de su fatigoso miedo, de su confusión, un pensamiento sobre una ilusión. Increpó a la araña por sus artes, por su sadismo,
incapaz de dirigir sus abstracciones a otro culpable. Y no obstante, el silencio de aquella le dio razones, ciertas o no, para enhebrar su ilusión a ella. Y a la inextricable trampa que tan horripilantes demencias había infundido en su cabeza. Un conveniente empalme, dos extraños, o uno solo junto a algo más. Por primera vez en su vida, otro tomó conciencia de su propio tamaño. Mas no era humildad lo que estremecía su ser, sino una nueva clase de frío, de vulnerabilidad. Domeñable, observado, la evolución calibraba un retroceso, la locura. Un claustro tras el instinto, un juez, un brujo. De pronto todas las herramientas por las que se escuchaba el mundo pasaban por un aparente tan perfecto en su imperfección que podía reconstruir los sonidos, las imágenes, para procurar nuevos propósitos, nuevas ansiedades y sí, también nuevos sinsentidos. Un tamiz de vacíos, una rueca de irrealidad, una dimensión desengranada, la inercia de rellenar los huecos. De nuevo aquel maullido, esta vez más cercano, pero otro seguía absorto, atascado en sus ideas. Menguó el eclipse y rompió el alba. Se levantó la niebla, no iría muy lejos antes de volver a caer, si bien para cuando volvió a hacerlo, otro ya había desaparecido. Su diminuto reguero de huellas acababa ahí. No obstante, un montoncito de tierra reposaba ahora en su última posición. Asomando apenas, un grupúsculo de contenedores encapsulaba ahora un facsímil de aquellas mismas trenzas nucleoides que otra vez se habían cuestionado un imposible. Otro miró desde la rama de un árbol, observando al felino acercarse al nido. Indiferente, insensible, no había tiempo para sentimentalismos. Solo una ligera arcada de ansiedad fuera acaso culpa del ponzoñoso aguijón de la araña. En justicia, la había preguntado demasiado. El bosque se desdibujaba en una nueva clase de delirio, más sólido, pero menos denso. Comenzó a sudar, el felino pudo olerlo. Otro hizo lo mejor que había sabido hacer siempre y huyó, la picadura supurando en su cuello. Nadie más en varios eclipses volvería para preguntarle a la araña, pero incluso entonces no fue más que un espíritu. El de los muchos ojos, impalpable, inmarcesible, detrás del aire y los párpados.